Kua eke anō ki tērā wāhanga whakahirahira o te tau e rere mai ai te kāhui whetū o Matariki i te kahu o Rangi Pōtango. Me te aha ka whakanuia tēnei kaupapa kāmehameha o tua whakarere e te Kaunihera o Tāmaki Makaurau mō te marama kotahi e tū mai nei. Ethnic beauty, let my feature hold my identity. I tēnei wā o te tau kua ara mai nā kāhui whetū hei tohu i te tau hou a te Māori. Embrace the legacy left within. Hoi anō, ko te nuka hou mā te kaunihera, he hiki te wairua o Matariki ki roto i tēnā, i tēnā, ahakoa ko wai. Ka nui te wehi. He ataahua te te katoa o te kaupapa nei mō Matariki, ki te whakangahau, ki te whakahuihui, whakahonohono te tangata. He tātai tangata ki te whenua, ngaro noa, ngaro noa. Kua puta puanga, kei te ara ake a Matariki. Ahakoa ko te whakanui anō hoki i te hunga kua wehe atu ki te pō, ko te mauri roa o ēnei tūmomo kaupapa kei roto i ngā ringa o te rangatahi. Kei a rātou kē te kaha i a ia nei e pupū ake, e kaha ake ki te tautoko i wēnei rā whakahirahira o te wā o Matariki. Mō ētahi wā anō hoki, he hoki whakamuri ki ngā matawhaiora. Te mea i tērā tau mō te wā o Matariki, māuiui ahau, engari i tēnei tau hou, he pai anō hoki ahau. Whakaaro anō hoki mō te taro o te ora. A lot of the fruit was left and all the fatty food had gone. So to those people that ate my fatty food, thank you. Inā kai roto i ēnei tūmomo whakangahau ka piki te ora o Matariki i roto i te tini me te maha. How could love so right turn out to be so wrong? Tini Molyneux, Te Karere. Mō te roanga atu o tērā kaupapa Matariki rā, tirohia tā mātou whārangi Pukamata.